¡Ey, ey! Se están haciendo chiquitos tus dientes. ¿Se están desgastando? ¿Aprietas o rechinas los dientes? ¿Tienes dolor de cabeza o facial? Este es un problema silencioso que se llama bruxismo. Esto sucede cuando tienes mucho estrés físico o mental y no tienes cómo canalizarlo. En la gran mayoría de casos, este problema tiene solución con una protección de uso nocturno, la cual está personalizada y hecha especialmente para ti. No dejes de verte bien, hablar y sonreír con naturalidad antes de que sea demasiado tarde. Soy la doctora Katia Sánchez, te esperamos en la Clínica Salud Oral para poner fin a ese detalle dental.